reka ngushimire wowe ufunguye ngo wumva aya makuru ngiye kukugezaho. Reka kandi nshimire by'umwihariko wowe wakoze subscribe ubana natwe kenshi mu biganiro tukugezaho umunsi ku munsi. Akanya ngiye kukubwira ku makuru y'impanuka ikomeye y'indege ya gisirikare muri Philippines yahitanye benshi abandi bagakomereka. Ni muri Philippines ibi byabereye nkuko nari mbikubwiye. Impanuka y'indege ya gisirikare yisha abatari munsi ya 45 ariko ngo hari abarokotse. Indege ya gisirikare yakoze impanuka mu majyepfo ya Philippines yica abantu batari munsi ya 45 mu gihe abandi babarirwa muri za 100 basohoye bakiri bazima bakuye mu bisigazwa byayo birimo gushya. Iyi ni inkuru dukesha ikinyamakuru BBC kivuga ko iyi ndege y'ubwikorezi yari itwaye abantu barenga 90 biganjemo abasirikare ubwo ngo yatoromaga ikarenga inzira yo ku kibuga cy'indege cyo kukirwa cyangwa icyo bita kizinga mu Kirundi. Icyo kirwa cyitwa Joro. Benshi mu bapfuye ni abasirikare ariko hari n'abaturage batatu, ubwo ndavuga abasivili bapfiriye aho iyo ndege yaguye nk'uko igisirikare cya Philippines cyabivuze. Abakora ubutabazi bajagajaza ibisigazwa by'iyo ndege yo mu bwoko bwa Lockheed C130 vehicle hari mu biti biri hafi y'inyubako nyinshi. Iyo ndege yatangiye gushya ubwo yari ikigera hasi yohereza mu kirere igicu cyinshi cy'umukara. Abantu babarirwa muri za 100 bakomeretse naho abandi bantu 5 baracyaburiwe irengero nk'uko igisirikare kibivuga. Ibitaro bya gisirikare biri hafi aho biri kuvura abarokotse iyi mpanuka. Iyo ndege yageze hasi ku isaha y'isa 5:30 z'amanywa ku isaha yaho, ni ukuvuga saa 11:30 za mu gitondo ku isaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Yaguye ku ntera ya kilometero nkeya ivuye ku mujyi wa Jolo. Yari itwaye abasirikare ibakuye mu mujyi wa Cagayan de Oro ku kirwa cyo mu majyepfo ya Mindanao. Umukuru w'ingabo za Philippines General Sebajan yabwiye abanyamakuru ati indege yahushiye inzira yayo ku kibuga cy'indege irimo kwigerageza kugarura ingufu ariko byayishobokeye. Itangazo ry'itsinda rya gisirikare rikorera muri ako karere ryavuze ko hari abasirikare babonetse barimo gusimbuka bava mu ndege mbere y'uko igera hasi birinda iturika ryatewe no kwitura hasi kwayo. Gusa nta makuru yatanzwe ku kuntu batashoboye kuva mu ndege cyangwa ngo havuga ukuntu ubu bamerewe. Abo basirikare bari mu boherejwe mu majyepfo mu gutanga ubwunganizi mu kurwanya intagondwa ziyitirira idini ya Islam zirimo nk'izo mu mutwe wa Abu Sayyaf. Abategetsi bavuze ko nta kimenyetso gihari cyerekana ko iyo ndege yagabwaho igitero, ndetse bavuze ko iperereza rizahita ritangira ibikorwa by'ubutabazi nibirangira. Benshi mu bari muri iyo ndege mu gihe cya vuba hagishize nibwo bari basoje imyitozo ya gisirikare yibanze nk'uko bitangazwa n'ibiro ntaramakuru AFP. Iyo ndege yo mu bwoko bwa vehicle igaragara hano kuri iyi foto yo mu kwezi kwa mbere ubwo yari igeze muri Philippines ivuye muri Amerika. Iyi ndege kandi mbere yakoreshejwe n'igisirikare cya Amerika kirwanyira mu kirere yahawe Philippines mu kwezi kwa mbere. Yabaye iya mbere mu ndege ebyiri zakoreshejwe zo mu bwoko bwa vehicle Amerika yahaye Philippines bijyanye na gahunda y'ubufatanye mu rwego rwa gisirikare. Iyi ndege kandi yakoze urugendo rwayo rwa mbere mu mwaka w'1988 nk'uko bitangazwa n'urubuga Aviation Safety Network rukurikirana iby'umutekano w'indege. Ngaye nk'uko rero iby'indege yakoze impanuka, gusa nubwo hari abitabye Imana hari n'abarokotse, gusa baracyarembye baracyavurirwa mu ivuriro rya gisirikare nk'uko nabikubwiye. Ni ivuriro riri hafi aho ngaho. Reka rero twihanganisha imiryango y'ababuze ababo muri iyo ndege kandi twifurize no gukira vuba abakomerekeye muri iyi mpanuka y'iyi ndege. Ni mu gihugu cya Philippines. Komeza ubane natwe niba ushaka kujya umenya byinshi yaba amakuru atandukanye ndetse n'ibyerekeye ubuzima n'ibya siporo ndetse n'iyobokamana. Wakora aho ngaho kuri subscribe ugakora no kunzogera ukajya ubana natwe mu biganiro byacu bya buri munsi. Waba ukoze cyane. Reka nkubwire ngo rero ibihe byiza mu byo urimo byose kandi Imana iguhire. Uracyari kumwe natwe kandi natwe turacyari kumwe nawe. Bye bye, hasta la vista, naho ubutaha.